Anakan ini, anakannya pumpung warnanya masih bagus-bagus ini bos. Kemarin yang nanyain parkit anakannya bos, ayo monggo langsung OTW sebelum kehabisan ya bos ya. Ini masih jinak-jinak ini bos ya. Anakan ini, anakannya pumpung warnanya masih bagus-bagus ini bos. Kemarin yang nanyain parkit anakannya bos, ayo monggo langsung OTW sebelum kehabisan ya bos ya. Ini masih jinak-jinak ini bos ya.